sa balita. Balitang pinakamalakas, pinakamaaasahan, pinagkakatiwalaan. Isyu at komentaryo, musika at show. Sa dramas at sa serbisyo publiko, Aksyon Radyo. Ang tunog ng bayan, ang nangunguna. Ang tunog ng bayan. Aksyon Radyo, 819. Ang nangunguna, ang tunog ng bayan. Kaya't sama-sama tayo sa Aksyon Radyo. Number one AM station sa Eastern Visayas. Waray tinago, waray lipod-lipod, untupay nga paghingaday hin mga himangrawon. Ini an programa nga Bullseye. Waray lingi-lingi kay Bullseye. Aadi an iyo mga kaupod. Wala ka bang napapansin sa iyong mga kapaligiran? Kay dumi na ng hangin, pati na ang mga ilog natin. Hindi nga masama ang pag-unlad at malayo-layo na rin ang ating narating. Ngunit masdan mo ang tubig sa dagat, dati kulay asul, ngayon'y naging itim. Ang mga duming ating ikinalat sa hangin, sa langit, wag na nating paabutin. Upang kung tayo'y pumanaw man, sariwang hangin sa langit natin matitikman. Mayroon lang akong hinihiling sa aking pagpanaw, sana ay tag-ulan. Gitara ko ay aking dadalhin upang sa ulap na lang tayo magkantahan. Usa nga maupay nga Miyerkules nga adlaw, aton ngatanan adlaw ni Mother of Perpetual Help, petsa 10 na ha bulan han Mayo 2023. Oy, maupay nga kulop o gab-i ito nakabitbit hin tinapay. Ini. Aton taramdan, Bullseye! Siyempre, ikaw sa niyo. Aton nga apelyido ko. Waray pa merienda. Tulo na anay. Waray pa. Ini, waray pa, ini, ani Kuya Rindo. Rindo Lagonoy. Aton pagkaharampang yana nga malinsob iton panahon, attorney. Pastil an Ginoo. Damo gihapon it malinsob nga aton mga himangrawon yana nga gab-i. Pero Kuya Rindo, maaram ka? Oho. Aw, nakilala ka man kan Camilla Parker Bowles. Yeah. Ano nahitabo kan Camilla? Di ba, san-o hiya kan kuan, kan Prince Charles. Oo. An asawa ni Prince Charles si kuan. Princess Diana. Princess Diana, mahusay. Oo, mahusay. Oo. Siring kuno ni Princess Diana, "Why did you change me with that kind of woman?" Nasa King Charles. 1985. Oo. Mag-uyab man hira dati. Nag-admit hira. Oo. Nga mag-uyab hira. Oo, di ba? Mag-uyab hira nga dati. Gin-confront ni ano? Ni Princess Diana. Hi Camilla. Diri, hi kuan, hi Prince Charles. Hadto nga panahon, prinsipe, yana king na. Mao kan iya baton. Oo, ni King Charles. Oo. "I am a member of the Majesty Court." An ngatanan kuno hadto nga mga kuan, may-ada mga kabit. Kay ano nga diri kuno pwede kuno magkabit? Nangalas si kuan, Princess Diana. I see. Amo ito nga nakig-divorce hiya. I see. Hin-o man an baga nagmarites hito, ay? Pero balitaw, dako iton hadto nga issue, attorney. Dako iton, dako. Kay, tinuod, mag-uyab iton hadto pa. Namatay pa. O, namatay pa. Agi disgrasya adto, attorney, di ba ginbubukod? Sabagay, baga, simpan nimo, kay damo an anggulo adto, nasiring na disgrasya, kay baga gintuyo, anggulo ng, ano, ng sitwasyon. Kay baga, ang mga paparazzi, ang mga ginsayop hadto. Nahimangrawan, attorney, mga disgrasya, sangkulop, may-ada usa nga, di nila, harani la dinhi aton, ha Campetic. Usa nga babayi, hi Susan Lamoste, nabagat, attorney, hin usa nga Toyota van. Mga alas 4 pa la kaagahon, dida ngani may BIR junction. Oo, kay kaagahon, di ba may traffic lights dida. Nagduro-diretso ito, attorney, nga kuan, nga van. Van, tapos? Natudol, ikaw, Susan, Susana, alam mo, ay, maluoy. Hit and run pa gud. Hit and run la. Oh, hit and run. Waray may nakakita kun hin-o. May-ada kuno nakakita, pero kay kaagahon, baga waray maklaro an plate number, waray maklaro. CCTV. Amo siring ko, ito dida nga lugar, tadtad ito dida an CCTV. Yes. Makakagsumat it CCTV kun hin-o, ano klase sarakyan. Amo lagi. So, ngan kun pananglitan, waray pa ito, kun waray maklaro, ma-capture an CCTV, ikaw, Mister Driver, surrender gad. Kay nakamatay ka. Hasta kadto didto Tacloban, kun nagdire-diretso hiya, may-ada didto mga CCTV. Oh, mati-trace gad ito. Basta diri la hubyaon iton mga pulis. Oh, kumbaga, i-review maupay. Oo, diri la hubyaon. Kay ini nga nahitabo, attorney, dinhi ha may Palo, tinugbangan disgrasya kanina Salcedo. Ugoy. Ha Eastern Samar. Salcedo. Iton confirm nga namatay nga estudyante, usa. Iton iba, pinananambal yana ha hospital. Makita ka dinhi iton aton kanan, ano pa ini, Raf, nga kuan naton? Up nat, oh, naton kuan? Kuan, naton. Aton page, an kanan DYVL Action Radio. Oh, adto. Makita ka, Attorney Pastel, makarima-dima. Intawon istorya sugad hini. Ini nga kabataan, nagbabaraktas mga ala una pasado kanina, kay tikadto eskwelahan, nasulod. Oh. Agi daw, kay nabagat man hini nga usa nga sarakyan, nga pick-up van. Pick-up van, pick-up truck. So, amo ito nagtarap, baga a certain Mister Waniwan han Guiuan, Eastern Samar, an nagmamaneho hiton. Oh. So, amo ito nga kabataan, intawon mga daragita, kay mga high school students. Tisulod ha eskwelahan. Oh, ito nga oras, di ba, tisulod ha eskwelahan. Oo, siyempre. Hagoy, pastilan ka makarima-dima hiton nga nahitabo. So, yana, padayon hiton imbestigasyon, hiton kapulisan, hiton Salcedo, Eastern Samar. An mga kag-anak, sinumatan na hito nga nitabo nira mga kabataan. Mabuhay balita ito nga sitwasyon, ano? An usa, napuruhan gud, attorney, kay natulol na hiya, naipit pa. Nabanga gud hiya dida han ruyda han sarakyan nga nakaigwa. Ano nga sarakyan an nakaipit hiya? Pickup truck, baga Nissan, ano ini? Nissan Calabre. Calibre. Amo ada, oh, pero an baga kuan nga model, baga 2020. Baga medyo kuan-kuan na. Oo. Hala, gad, ano nga, baga ginrayat gud niya, baga Nakita ka? Oo. Ada dida, no? Ada't may railings, dida intawon nga kabataan, napilpil pa hira dida. Hala, gad, man nga baga pakatamay hini nga kuan, nagda-drive. Mga kinabuhi. Tama ito, Kuya Rindo. May-ada ginpasa nga balaudnon. Ano nga balaudnon? I think hi kuan, hi Senator Coco Pimentel. Ano niya balaudnon? Na pahitas-an iton penalty hiton reckless imprudence resulting to homicide. Kay yana, attorney, it penalty, pira? Para diri nalapos iton 6 anyos. Nga kapresohan. Oo. Makatudo ka, kay probation, mag-amin ka ngani, probation ka dayon, gawas ka dayon. Katapos? Waray pa gud ito usahay iton mga lisensya, diri ito baga ginkukuan didto nga i-revoke. Dapat automatic revoke. Man, ha iba nga mga nasod, attorney, maka-violate ka la hit ira mga traffic rules didto nga nakainom ka la nga nagdra-drive, waray ito nimo lisensya, suspended ito. 1 year suspension ito. Sugad nga kagaan dinhi aton. Kaya pala, damo iton iba nga nagmamaneho, wagan waray-waray la. Ay, sus, bahala makatudol. Sigon ta, disgrasya or ano iton rason, it problema, kun amo nito, may mga kinabuhi na nga nagkakaawat. As, pastilan Ginoo. Anay ha, kay it oras, medyo baga apiki, ugsa kita magpadayon. May-ada daw sa attorney nga bulangan dinhi ha Leyte, gin-raid. Vice Mayor. Ha? Vice Mayor, igbos na la. Siya mo? Niyan, niyan, niyan. Bulangan. No, niyan, ha? Oras, alas 6:10. Yuhan. Champion Superpower with X-Stain Technology. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Champion Superpower with X-Stain Technology. Sa panahon ngayon, ikaw ba'y sigurado? Ikaw ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Labanan pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Calabar, mabango at mura pa. Good vibes! Calabar, mabango at mura pa. Good vibes! Calabar, nakaka-good vibes! Calabar, nakaka-good. Cala Detergent Bar. Mabango, mura, kaya good vibes! Star Wax, Star Wax, Wax. Star Wax, Star Wax, Wax. Always remember, sa paglinis, pakintabin ang sahig, misis. Star Wax, Star Wax, Wax. Kintab na to the max. Star Wax, an number one floor wax. May waterproof formula. Buhusan man hin tubig, balik ingat la gihapon an salog. Star Wax, Star Wax, Wax. Kintab na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine bilib sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mantsa, chocolate, putik, libag? Kaya yan ng Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumi't mantsa. Easy-easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is Pride. All you need is Pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para sa damit na ka-bloom sa bango, subukan ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fabcon, bangong kumaka-bloom. Charm Fabcon, damit ay may bango ng sanlibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner with Stay Fresh Technology. Damit ay ka-bloom sa bango. Charm Fabcon, bangong kumaka-bloom. Charm Fabcon, damit ay may bango ng sanlibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Mag-Champion Supra Power na. Mura siya. Tanggal pa, max mantsa. Champion, tipid ka. Bili na. Sa presyong abot kaya. Champion Supra Power with X-Stain Technology. Max linis, max sulit. Ginkastorya han Joy an mga nagamit hin Brand X Paste. Kay ano paste? Kahuna ko, makakadamo ako. Ngayan, kay isa prank. Kay han git-ayat kamo nam, usa ka turo han Joy, doble an kadamo kaysa paste? Nakakaduha-duha. Urusahon. Han iyo na paggamit han usa ka turo han Joy? Bisan nakakapira na ako hin plato, mabura la higap hiya. Turo diretso na nagtatanggal hin sebo. An usa ka turo, damo na gud it mahuhugasan. Paste ka pa ba forever? Ada ngay-an kan Joy an forever. Ha Joy? Doble kadamo. Wow! Doble approve! Doble kadamo kay nakabase ha third-party test nga gumamit hin sakto na kantidad hin Brand X Paste versus Joy Liquid. Usa ka turo han Joy, doble an kadamo kaysa paste. DYVL, Voice of Leyte, Aksyon Radyo. Bullseye! Alas 6:14, taramdan, Bullseye, kausa la gihapon niyo. Attorney Abid Hidalgo. Ini man ni Rindo Lagonoy, again, Miyerkules sini nga adlaw. Kumusta na aton dida mga nagtitigaman it ira liwat kapiyestahan? Labi na dida Barangay Takuranga han Palo, Leyte. Mapiyesta, Kuya Rindo, didto Diin liwat? Barangay San Andres iton Villarreal. Kanina, nakadto hi Kapitan ha opisina. Oho. Ginpapakadto gud kita. San-o ito? Petsa 19 ngan 20. 19, katungtungan petsa 20. Oo, Sabado iton nga adlaw. Sabado, no? Oo. Barangay? Barangay San Andres. San Andres, Villarreal, Samar. Ano nga oras it flight ngadto? Baga, kuan ngadto? Baga siya, temprano nga flight? Kumbaga, gusto mo iton alas 10, alas 12 hin gab-i, Kuya Rindo, madihog ka hin kuan, hin lana. Lana. Nagmit na, Kuya Rindo. Amo ito first flight. First flight ito, Kuya Rindo. Bibilin mo ito nimo sarwal. Oh. Libog ito balay. Dito may bungdo. Oh. Adto ka ito dito, bibilin mo ito nimo sarwal. Okay. Oo, tapos, flights ka na. Flight na. Oh, problema pagbalik, attorney. Pwede ka man liwat, Kuya Rindo, bumaba dida hiton kuan. Mababa ka la. Ay, mababa na la ako. Labi kon daraga iton baga. Ay, pastila. Labi na kon mahusay. Oo. Anay, at aton text line. Ay, may tuyo. Text la kamo, ha. Usa nga text line, 0929-218-8778. Otro ta, ha? 0929-218-8778. Para aton mga Globe, nga mga kapaturan han Globe, ha? Para to ngay-an Smart, sorry. Smart, oh. Para sa mga Smart nga kapaturan han mga Smart. Pero kon Globe to niyo dara-dara nga cellphone, didi kamo pag-text. Waray la tawagay anay, ha? Text la. Ha, 0956-365-9401. Otra vez, otra vez. Otro. 0956-365-9401. Hala, text, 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 text. Text kay ada dida iton kan Kuya Rindo kuan. Panhatag hin radyo. Okido. O, niyan na, niyan. Hingadtuan naton, attorney, ito. Anay kay i-charge ko, anay di kay naglobat. Oo. Anay, hain it kuan. Yun. Ayun, charging kuno, charging. Sige. Oy, nano mo hin charging? Attorney, iton nadadabi hin illegal nga pabulang. Kumbaga, charges it paghimangrawan it kiha. Charge! Illegal, ano it gawas? Illegal gambling ito? Or basta mag-violate ka iton aton nga, ano, no, iton aton anti-gambling law. Iton provisions iton Game Fowl, Philippine Game Fowl Commission, PG 1801, pero amended naman ito yana. Iton frequency hiton pagbulang, depende hiton pag-grant hiton local government. Okay. Oo. Pero koreksyon nimo, attorney, depende pag-grant hiton local government, it prangkisa at katugutan natikang ha LGU. LGU. Koreksyon, tikang ha Sangguniang Bayan. Yes, ha Sanggoy, ha Sanggoy, oo. Okay, tapos? It kuan ito dida, iton pag-frequency iton pagpabulang. Lugar, kumbaga makakapira, kung makakapira. Upod na ito dida hiton kuan, hiton prangkisa. Okay. Okay, kita mo iton prangkisa. Usually, attorney, it pabulang nakakapira, once a week la. Oh, except hin may-ada mga kuan, mga special nga okasyon. Oh, sadto, birthday ni Mayor. Oh, patron. Oh, birthday nato. So, oro kita, attorney, ano, kon patron, sa kadto. Pero kumbaga regular, once a week la. Once a week la ito dapat. Usa nga bulangan ha Leyte, particular ha Santa Fe, napapausa, attorney, it mga tawo. Ikaw, kay tig-agi ka man dida. Ba daw kay permi ito dida baga makuan, masamok it kalsada. O, bagan waray na la, baga waray na la pada. Hunaros adlaw-adlaw, amon reklamo. Agi daw, attorney, kay gin-raid kanina. Ito man, ano man? Ay, ta, igbos na la. Igbos na la an vice mayor nira dida Dakpan, dida Sakob. Ini, subay naton mga impormasyon na karon. Kun waray makadalagan ay, kay gintrangkan an porta, maaram ka kun hin-o an nag-conduct han raid. Subay naton info, gin-verify pa naton ini kun ano gud ka kaklaro an unit nga nag-raid. Pero an siring han mga nakadto, mismo nga upod han nagdadlaganay, nagpaka-jacket hin NBI. Aw, ito. Wa daw, kay diri it baga mapatarhog hin. It pakiana, attorney, kay ano, NBI. Kay nakain an pulis han Santa Fe. Nakain an pulis han Leyte. Bangin nabulang liwat. Nakain an CIDG. Nabulang liwat na, Kuya Rindo. Diri makam-in, attorney, in lain nga ahensya han gobyerno, kun an hintuinan nga mga ahensya nga sarang manginano kun legal or diri, kun nagtatrabaho. Amo la ito dida iton nakakabikos siring pa man nira. Ito, gin-raid iton NBI, karuyag sidngon, may-ada illegal nga pabulang. Yun. Oo. Ngan hin-o it promotor? Ito. Amo ito it pakiana. Ngan maaram it mga taga Santa Fe kun hin-o it promotor hito nga illegal nga pabulang. May masumat. May-ada ito na, attorney. So, maupay. Oh, may-ada ito. It malabad la ito kay, labi na kun mga pananglitan, mga ligwatan. May ngaran man ito dida nga bulangan, bagan attorney an ito, no, dida nga bulangan. Di la sigurado ito nga ngaran ito. Ngan kun hin-o it operator, kun hin-o it operator. Ngaran ito dida. Oh. Tapos, kun hin-o ito nagpapalakat ito nga pabulang. Labot kun hin-o iton operator, tagdumara iton pabulang, kun hin-o gud an ninong, ninang. Kuya Rindo, ito nga pabulang. Basing ito it mga parabulang yana. Hikamo, Iyo baga ginlalabtan ini namon intalon baga kuan, diversion, kabuhi kuno sa. Waray question, attorney, iton nga mga diversion, basta legal, di ba? Basta dapat legal. Kay diri, waray iton magbubuot. Iton ahensya gobyerno, diri iton maglalabot kon legal it ngatanan operation. Didi amon namasing to, damo didi hin Kristo. Adto didto nabubuhi. Kay pagkakakulop, di ba? At least may-ada inuuli. Oh, may-ada baga nakakami-kami, baga pansura-sura. Pansura-sura, oh. It yana, kay gin-raid. Kay waray la anay sura. Oh. Sumasiring ito yana nga nagkadadakop nga ano mo na una ba hini nga two-height operation, nga adi pinanakop man kami hini. Bato na niyo. Kun hin-o iton tagdumara, kun hin-o iton nagpapadumara iton pabulang, hala, hukarat nga mga nagkadadakop, bato na niyo kay nagkaangyanan iton hin tawo nira. May-ada ito kanta, Kuya Rindo. Anong kanta ito? Sangkay pulis, sambutan, no? Waray sala, gindakop ako. An konsehal, sangkay ko man. Pati an mayor, asay pa man. Tut, tut. Yana, nahimangraw nimo, Attorney Konsehal. Siya nito dida nga pakiana liwat, kay di ba nasiring ka kanina, it katugutan legal natikang ha LGU. Yes, karuyag sidngon natikang sanggunian. So, maupay nga gab-i it mga miyembro. Yun. Maupay nga gab-i it mga miyembro it Sangguniang Bayan hiton Santa Fe, Leyte. Kumusta? May-ada ba kamo hito gin-issue nga prangkisa, katugutan, para hiton nga pabulang dida hit iyo bulangan, o kon waray? Kay kon may-ada kamo hito gin-issue, kay ano gin-raid? Kon waray liwat, ano nga klase hin permit or special permit an ginhatag? Hin-o nag-issue? Special permit, normally, mayor la it nahatag ito. Okay. Ngan ano an ginbasihan hito nga special permit? Kon may-ada. Kon may-ada. Ngan kon may-ada, kay ano gin-raid? Amo na. Oh, damo it pakiana nga sarang mabaton, hin-o it gwapo nga opisyal dida Santa Fe nga sarang magklaro hini. Ako ngani hadto, nagpapakuan ako kunta, nagpapaano ini. Di gud patupada. Diri. Pakuan, ano tawag? Illegal na ito. Diri ba ito? Trick derby. Oh, baga pantakasi. Oh, tipo trick derby ako. Derby, oo. Nagkakuan na kami hin dito, hin bulangan. Oo. Oh, lugod an mayor kay diri pwede. Kay Attorney Abit Hidalgo ito, diri pwede magpa-trick derby. Oh, masikat daw ito. Agoy, ano. Oh, gudo, ano, kumusta it mayor dida Dulag yana? Ay, mayor didto, Kuya Rindo. Kilala mo? Baga po, panyera nimo, panyera nimo. Ano yan? Oo. Dulag. Ano lang kiton kuan. Ano aton sangkay gihap. Oo, kontraktor. Kontraktor. Oo. So, ini mga pabulang baliton, labi na nga Mayo, attorney, kay masukot ini, labi na iton mga turutupada. Ikmat kamo, ha? Sing pa waray gindidiri, basta legal. Pero kon mga illegal, ada puro pasensyaha ito, kay kita kamo tiyan nga gin-raid. Damo duro, Kuya Rindo, nag-attend ako hin, nag-attend man ako ha kuan, mga inin hearing sa munisipyo. Labi na gud dida ha Jaro, Kuya Rindo. Waray pa ako pag-attend dida ha Jaro hin hearing nga waray kaso hin tupada. Permanente. Permanente tupada. Oo. Basta kay, oh, ay na pagkinuan, amin na la. Oo. Amin. Gusto mo kagawas dayon? Amin. Kumpable. Kumpable. Kumpable, Señor Juez. Kukuan na, iton babasahan na. Namasing na iton kuan. Naamin ako, okay. 1,000 pesos. Hatag na 1,000 pesos. Gawas ito gawas, dayon. Oh. Tapos masunod, balik na. Balik na ka tupada. Tupada. Ano ka? Magkarasim tupa. Tupahon. Mga kuya, baka nasa loob din ng bulangan yung mga opisyal na hinahanap nyo. Alams na. It's me, Jerry alias Buddy. Kay, yan may dakadto lagi sa, ambot kon ano kamatuod, ha. So, para Vice Mayor hiton Santa Fe, hi baga, hi certain Toreros. Toreros. Vice Mayor Toreros, sir. Maupay nga gab-i. Pagklaro daw, kay mga impormasyon nasiring nakadto ka sakob han pag-raid. Kuan, uy, adi na, maabot na. Oh, maabot na. Batsi na. Oo. Batsi na niya. Oh, maupay baga maklaro ini. Oo. Pagsayod kamo, o bisan hin-o opisyal dida hiton ha Santa Fe, maupay, kumbaga, makagsayod kamo nga diha DYVL Action Radio, ito nga gindumara nga raid, nga it basic nga pakiana, kay ano gin-raid an iyo dida bulangan. Sugad la kasimple, dida matik an sunod nga mga pakiana. Kuya Rindo, ano, para iton mga namamati, diri kita, actually, di kita natipay iton bulang, ano? Ay, oo naman, oo. Sus, perennial pastime ito, itong mga Pilipino. Tinuod, ngani kaduha. Tinuod, panahon pa man Kastila. Oo, Kastila. kuan na kita. Nababatasanan na ito. Oo. Kay nanunumdom ka, attorney, dida ha iyo ha Carigara. Oo. Di ba, dida iton Sabado Santo. Oo. May-ada dida ha iyo kuan, ito nga turugpo. Turugpo. Oo. May-ada didto gihapon tupada. May-ada, oo, inon bublang iton manok. Mga kabayo. Hadto, Biyernes Santo ito. Ah, Biyernes Santo. Na, baga nagkuan an simbahan, ayaw gad man, baga tahura gad man niyo ito naton. Okay daw, gud man, ano. Sige, balin. Sabado Santo. Ay, sige. Yana, baga niya na di, waray pag, ano, pagtupa. Oh, niyan ako, no? Baga waray man natigdayon. Kay baga inin, may-ada man kita inin balaod iton kuan, ano? Mga hayop. Oo, iton cruelty to animals. Oo, baga amo ito it baga nini. Ah, kay makaluluoy la it, attorney. Siguro, mas maupay ito, kun baga gusto ko dito padayon, kay ba man didto ha Spain ko yari do, makita ko. Ba daw, mas guro grabe didto. Bull run, di ba? Oo. Oo, di, nakadto ka, actually, attorney, nahabulig ak hiton. Waray na ko motro. Waray ka kaparambo. Waray na ko otro, kay nabubutang an sungay. Tapos, diretso ito ngadto didto iton kuan, arena. Oo, lagi. Di ba? Oo, tapos, bubungkulon ito nira iton kuan. Hasta nga dayon kamatay. Lagi, ano? Amo to, kumbaga, brutal, as in, brutal gud ito. Brutal, mas brutal ato didto, kung dinhi ha kuan. Dinhi aton, igkasihayop it nagsusungayay, karabaw. Naluluoy la, attorney, waray ko iton absent hadto. Tinuod lang, baga barubata pa ako nakadto ka. Iton, ano ito, iton, tawag to, bullfight. Oo. Nag-ano ka to, di ba? Nanumdum ako, nakausa la pa ko, attorney. Kay pagsungay han toro. Ang pula niyo, ang pula, toro. Agoy, attorney, kay linaos nga di akon. Basta kay anak brief. May-ada didto, Kuya Rindo, kuan, inin tindahan ba? Oo. Sapit hito nga kuan, arena didto Spain, ano? May tindahan didto. May soup number 5. Oh, soup number 5. Di daw. Kanan, kanan baka, kanan ano? Basta ka, siyempre, kay bull ito na, di ba? Oo. Makakakaon ka didto soup number 5. Ta kay one time kay ano, napakiana na sa nga, kuan, ano sa nga, inin, masukot kumaon hito. Kay marasa gud soup number 5. Ay, ginaw, ba daw? Oo. Soup number 5. Taga niya. Kita niya. Kumbaga, binisay, ano, dili man kuno ini amo. Oo. Kay waray kuno. Nagdaog kuno ini kuno an kuan, toro. Nagdaog kuno an toro. Kay permi man perdi an toro, di ba? Oo. Oo. Yana kuno, nagdaog kuno an toro. Ay, ay, ay. Istorya la ito. Istorya la ito, ha? Good eve, mga kuya. Ano man yana nga paghinigpiton it LTO, nakabulig it aksidente ha Salcedo? Dapat gud mahigpit nga drug test pagkuha it license. Diri damo nga driving schools kay kon paog talaga tawo, paog gud, kon tuhay, tuhay, siring kan 547. Actually, attorney, usa, hin-o ba ito nga senador gihapon an naniniguro nga siring niya, kinahanglan it aton mga balaod ha traffic. Ya, parte ha pagmaneho, parte hiton paggamit karsada, mas pahurhugton pa gud yana. Kay, no, not it balaod, kundi iton enforcement. Iton enforcement. Kay kon balaod kuno, damo-damo na it balaod. Ba, sus, kadadamo iton aton balaod ito. Enforcement, an iya karuyag sidngon. It karuyag sidngon ito, iton aton ada, labi na gud iton HPG, Kuya Rindo, oo, man iton ada natuinan dida iton mga highways. It presence nira, ada gud, Kuya Rindo. Kay mga nasod, ada ito mga, ito nira highway patrol. Oo. Ada ito mga highways. May-ada ito sarakyan, may-ada la ito hagad. Oo, baga kuman ka, miskapo ka, pagbubukurong ka. Bubukurong ka, di ka pwede baga mauro eskapo. Dinhi aton, amo tayo nangangako ito mga SHPG. Danay ka, danay kita na, attorney. Pag may VIP, pag may VIP, makita ka itong kakagawas ito nira, kadamo-damo nira. Escort, siyempre. Oo. Pero kun makakita ka nga nagpupurundok iton mga nini, mga, ano ito, mga motor. Oo. Oo. May HPG ito. Oo. May LTO ito. Nga itatao na, di ngani may tupada. Kay baga nagpupurundok, may checkpoint. May checkpoint. Anay, ug sa kita mga ginarayo oras, alas 6:29. DTX 500. Ako si Jubilin, sobra kataas akong blood sugar. 300 kapin, gitistingan ako og inom DTX 500, duha ka kapsul sa isa ka adlaw. Sa sulod sa isa ka bulan, normal na jud akong blood sugar. 95 na lang. DTX 500. Mabali sa mga butika. DTX 500. Ako diay si Mario. Nakoy diabetes, 250 akong sugar. Nagtumar ko DTX 500 kay ang akong ugangan, taas kaayo iya BP, naayo sa DTX 500. Duha ka kapsul, buntag ug sa gabii. After 3 weeks lang, 100 na lang akong sugar. Epektibo jud kaayo ang DTX 500. DTX 500. Mabali sa mga butika. Barangay PDEA in Action. An programa nga kasugbong han gobyerno ha pagsurapo han illegal nga droga. Barangay PDEA in Action. Mababatian kada Huwebes ha DYVL Aksyon Radyo, IBC 6, ngan 87.7 FM Idol Radio. Barangay PDEA in Action. DYVL Aksyon Radyo. Newscast. Newscast. This portion is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Joy dishwashing liquid. Sa isang patak ng Joy, doble ang nahuhugasan kesa paste. Kinahanglan may-ada gud puruhan nga magigin convicted in usa nga akusado ugsa kami magpasaka hin reklamo. Ini an pahayag han Secretary han Department of Justice kanina, kasumpay hiton kaso han Negros Oriental Representative Arnulfo Teves, an gin-alegar mastermind han pagpataya kan Governor Roel Degamo han Negros Oriental. Kon masampa kami hin kaso, karuyag namon klaro-klaro, may-ada gud puruhan nga mako-convict in usa nga individual, siring kan Justice Secretary Jesus Crispin Remulla. Hi Remulla nagsiring, karuyag namon masiguro nga kon mag-file kami hit kaso, siguro-siguro gud ini nga mapapamutuodan namon nga sal-anan hiya. Duha ka bulan kataliwan han assassination o pagpataya kan Degamo, an mga awtoridad waray pa makagpasaka hin reklamo kontra it igin-alegar nga mastermind. Hi Remulla nagsiring nga an Department of Justice nanunuyo pag-file hin reklamo yana nga Biyernes o di ngani Lunes sunod nga semana. Diri ini simple nga kaso. Dabi hin damo nga aktor, dabi hin damo nga pahayag, dabi hin damo nga mga detalye, siring an pahayag ni Remulla. An kaso kinahanglan sinurat hin maupay upod it ngatanan hiton mga kamatuoran, magigin kaparte hin testimonya han mga saksi. An anay bodyguard ni Teves, si Marvin Miranda, usa gihapon an tinutumbok nga mastermind. Oras, alas 6:32. An oras, hatag ha iyo han Champion Superpower with X-Stain Technology. Champion Superpower with X-Stain Technology. Mag-Champion Superpower na! Mura siya! Tanggal pa, Max Mantsa! Champion, tipid ka! Bili na! Sa presyong abot kaya! Champion Supra Power with X-Stain Technology. Max linis, Max sulit. Aksyon! Radyo! Si Mommy at si Washing Machine bilib sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mantsa, chocolate, putik, libag? Kaya yan ng Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumi't mantsa. Easy-easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is Pride. All you need is Pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Aksyon! Radyo! Mag-Champion Supra Power na! Mura siya! Tanggal pa, Max Mantsa! Champion, tipid ka! Bili na! Sa presyong abot kaya! Champion Supra Power with X-Stain Technology. Max linis, Max sulit. DYVL, Voice of Leyte, Aksyon Radyo. Bullseye! Alas 6:34, taramdan, Bullseye ha DYVL Aksyon Radyo, kausa la gihapon niyo. Attorney Abid Hidalgo. Ini man hi Rindo Lagonoy, maupay nga gab-i iton nakasubaybay gihapon ha aton ha Facebook. Kumusta didi? Labi na didi kanda Mark Ragasis. Kumusta kuno it mga Casis ngan Ragaw daw? Diin daw ini nga lugar, ano? Maupay nga gab-i gihapon ngadi kan Daisy. Ha, ano ini, ha Balangiga. Mga Ragaw daw? Mga taga Santa Rosa ito, Kuya Rindo. Oo. Kumusta kamo dida? Oo, ay, maupay nga gab-i gihapon kan Fritz Molina. Maupay nga gab-i, Kuya. Shout out ha pamilya ko, Banawang, Tunga, Leyte, mga Darole and Asoy, siring kan Esther Darole. Yax Padriquez, maupay nga gabi ha imo dida ha Kampuyong. Yax, kumusta dida ha Kampuyong? Maupay nga gabi ha iyo nga duha, ngan it namamati nga nagkikita from Dagami, Leyte, siring kan Marilyn the Vocal. Good eve, Kuya Rindo, Attorney Abet, may tanong lang po ako tungkol sa pwede po ba lagyan ng isang parte ng lupa ng no trespassing ngayong mayroong nagrereklamo? Wag mo na lang basta banggitin ang pangalan ko. Pwede, basta iya itutuna. Oo, kun imo itutuna. Imo itutuna, butangi dida, no trespassing. Oo. Bis pa ito may nagrereklamo, basta may-ada ka titulo hito dida. Oo. O, ikaw it nagawi, ikaw it nakapuser hito dida, butangi. Ngan sindo sumulod hito dida. Kasuhi. Oo, may baratonon. Maupay nga gab-i, Kuya Rindo, Attorney Abet, pa-greet daw dida San Francisco, Abuyog, Leyte. Birthday ni Kuya Fernando Nanding Olarte. Oh, happy birthday mo, Nanding Olarte. Happy birthday, Nanding. Greetings tikang kan Josepher Andales. Good eve ha iyo nga duha. Maupay gab-i man ha imo, Vitaliano Abad Junior. Hi, good evening. Nagkikita gihapon kami from Kingdom Saudi Arabia, siring kan Luzelle Pelia. Ito, Luzelle, kumusta ka na? Happy fiesta la mga taga Barangay Dumarag, labi kan Mano Teddy Carian, dida Pastrana, Leyte, attorney. Patron ko niya na, siring kan Myra Delicano. Oo, patron niya na. Uy, maupay nga gab-i again, ha, mga taga Barangay Tacurangan, Palo, Leyte, kagab-i, attorney, nakadto kami, oo. Bispera, siya nakatungtungan. Maupay nga gab-i ngada kan Paul ngan kan Leah. Nakadto, nagkaharampan kami, attorney, nira Mayor Martin Petilla, nakadto an Vice Mayor Chiquillo, nakadto hi Konsehal Igrubay. Na, nakadto. Hi kuan, didto kan Hidok, gin-invite kita, wara kita pakakadto. Aw, kan kuan, kan anay konsehala. Kan beautiful mayor. An pinakamahusay ha Palo nga konsehala. Waray kita makakadto, kuya. Kay bisan ka diri patron, attorney, pasyadahan ta. Pasyadahan. Oh, ala, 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 kay kakadton ta. Good evening, mga kuya. Marisyo gud kamo. Adi ak nagtitinawa. Musta kamo? Kaon kita hin Ansinihan, Jaro, Leyte. Nangungumbida gihap pangaon, attorney, hi Orly Amante kay ira kuno sura gisado ampalaya with fried galunggong. Kuna ko adto gisantis. Nakilala kang gisantis, Kuya Rindo? Ako, attorney, nga gisantis, di kito nangangalimot kay kada patron, permanente may gisantis, ano? Amo to may-ada pa yana. May-ada. May-ada pa. Iton gisantis ba? Ako, kuno ito English. Ano ha English ito? Green peas. Kumbaga, it gisantis, attorney, ano ini? Spanish ito. Siya. Espanyol, di ba? Nanumdom kan burutangan ito. Oh, an lata. Very iconic an lata ito, di ba? Oh, baga basta nga dayan, ada amo lang, yap. Oh, gisantis. Kuha de gisantes, ukay de kaldero. Good eve, kuya, mga taga-Barangay Habag, Homonhon, Guiuan, Eastern Samar, siring liwat didi kan Melissa. Kumusta ka liwat, Melissa? Hi, Melissa. Kumusta ka na? Attorney, mga kuya. Kuya Rindo ngan Attorney Abet, takadto kamo ha Babatngon. Patron yana. Ugid. Diri pa ka dyan, ah. Diri pa dyan, ah. Diri pa yana. Okay. Paring Ayones. Ato kita magkikirigta kita, attorney. Oo. Iton Sabado. Good eve, Attorney Abet ngan Kuya Rindo. Basta iyo na programa, nakaka-relieve kamo tak stress. Kay marisyo gud kamo, marisyo gud pamation. God bless, siring kan 455. Salamat, ha. Kuya Rindo, inin nasusubo kan Ayones Umang. Kay ano? Kay nasiring hiya. Ini kuno iyo, kuan, iyo kuno reporter kuno ni Ayones. Permi kuno hiya ginginginaranan. Haros kuno ada basta permi gud kuno hiya ginginginaranan. Maaram ka kun hin-o ito nga kuan. Hin-o nga nasusubo? Hi Mana Paz. Mana Paz? Oo. An apelyido? Oo. Tilan. Tilan. Kay diri pa kuno hiya makandidato tungod ka barangay chairman. Ginpipinasamok kuno ni Ayones Umang kuno nga Paz, Tilan. Oo. Punong Barangay Tilan. An ngaran ni Mana Paz. Good eve, mga ka-bullseye. Kuya Rindo, Attorney Abet. An 4Ps karuyag sidngon. Oo. Ano ini? Politikong puno ng pangako sa Pinoy. Kunta, mga kuya, pagbawalan, ano ini, na ini nga mga politiko, maupay bumaladas, kay tipantitigbas la san pondo, siring kan 619. Diri ka. Binibiliban ko, Kuya Rindo, it mga Pilipino. Magaling. Mga dagit pagpakahimay, mga kuan ba? Magpakaagi, ano? Sus, magpakaagi gud. Ano? Politiko nga, ano? Nawara lugod. Anay, yana nga, attorney, porbida damon mga hitabo lagi yana nga semana, no? Oo. Temprano pan semana kay nagkaengkwentro na la, attorney, an mga sundalo didto ha, ano kay ni, ha Samar. Ngan hin mga intatahap an mga copy han New People's Army. New People's Army, oo, pastilan. An binansag nga terrorist group. Oo, may-ada nagkakukuhaton ni nga mga armas. Por lo menos pito nga may-ada sundalo liwat nga nasamad hiton nga engkwentro. Baga takip-takip na ini nga mga panhitabo hiton irengkwentruhay. Kun haros sinimana, oo, may-ada gud nahitatabo. Adi, ay, nabibilin ko an impormasyon ni attorney nga adi man, mga kahapi hin 74th Infantry Battalion. Ito? Ingin kaengkwentro han mga kahapi han New People's Army. Aw, diri la pito kundi 11 nga magkalain-lain nga mga armas. Buwa daw. An narekupo, nakuha han grupo nga kahapi hin 74th Infantry Battalion, sakop ini han operational control han 8th Infantry Division didto ha Barangay Magsaysay, Mapanas, Northern Samar. Buwa daw kay ato didto baga mga damo pa nga mga kuan. Oo, ato pa it salag. Mga, oo. May salag pa didto. So, may-ada usa nga sundalo in nasamad liwat hini nga pupsilay didto hiton nga lugar. Masukot naman ini nga urengkwentro. Salit, iton Northern Samar, hasta nga dayan, diri pa gud baga nakikita niton progreso. Balita, ano? Oo. Di, waray didto baga ma-invest in baga kuan, waray kay it pasture din, problema pa. Oo, nagkakahadlok. O, pwede na late, ano, kay baga nagmingaw-mingaw na. Maiha na, attorney, nga na-neutralize actually. Oo, ngan may-ada ginbuhat hi, an dati ani naton nga kuan, nga governor, di ba? Oo. Hi Mick. Oo. More income in the countryside. Yeah. Naghimo hiya hin kuan, di ba? Didto San Isidro. Panahon pa adto, attorney, ni yana Governor Icot Petilla. Adto. Adto nga project, an kuan didto, an kanan village didto sa, village, oo. San Isidro, Leyte. So, nagtikang adto kan Governor Icot. Tapos ginpadayon ni Governor Mick. Ngan yana padayon na liwat ni Governor Icot ito nga project. Upay gab-i, Kuya Rindo, Attorney Abet, shout out kan Tommy Dipas alias Boy Aghas. Uy. Han Barangay Salvador, Tanauan, Leyte. Tikang niya sangkay hi 432. Good evening, Sir Rindo, ngan Attorney Abet, kumusta iyo nga duha? Mga guwapo. Oo, balitaw, ha? Marisyo na liwat, nakakaliaw, hi Mana Glisi ini. Mga kuya, sabungero talaga ito nga Vice Mayor it Santa Fe. Pareho ito ha Dagami, ginpasulod anay mga tawo ha galyera tapos ginlakan ngan gindakon tanan nga tawo sulod han galyera, sobra 50 ka tawo, siring kan 541. Again, siring pa kan attorney didi, baga waray gad masama, waray maraot hiton pagbulang, hiton pag-engage hiton bulang. Kinahanglan legal. Oh, basta legal. Legitimate, oo. Oh, pero kon promotor, opisyal ka na, promotor ka pa, maaram ka na nga illegal ito nga pabulang, adto ka pa gud ha sakob, ito nga hawot, baga magbaraton ka. Nanumdom ako, Kuya Rindo, ha mga baro-barangay, may-ada hito mga kuan, iton siya nga legal nga tupada. Legal, legal nga tupada. Oo, iti pagpapatron. Oo. Nangaro hin kuan, hin lisensya kan mayor. Oo, legal nga tupada. Legal nga tupada, ha? Oo, basta to. Basta may Anti-bisperas. Oo. Di ngani, bisperas iton kuan, iton patron. Amo tiyan ako may-ada pa ito. May-ada pa gihap dito, attorney. O, labi na mga tayo nga lugar. Uy, patron gihap kuno ha Barangay San Rafael Dulag yana nga adlaw. Maupay gab-i. Siring kan 753, maupay gab-i. Labi tak may kuya pang urupod, attorney, da San Rafael Dulag. Rafael, oo. Oo. Kamusta kamo? Buwan ang tak sekretary, waray pag-uro ari nga sa taga San Rafael iton. Dito, attorney, may Hill 120. Oo, amo ito, San Rafael Dulag. Oo, Uronhanay la, oo. Uronhanay, oo. Mga kuya, pwede magpakiana ka, sige, an 4Ps, pwede kami makakuha hin card, waray bayad, siring kan 425. Ano ini? Waray man ito bayad ito. Waray lagi. Di ba? Siguro gid. Papabayaran pa. Bangin ini inaruan hira hin bayad. Waray iton bayad. Waray iton bayad. Uro man 4Ps na ngani balita, aruan pa iton tawo. Amo, ano? Diri maayo iton. Kuya, maupay nga gab-i ha iyo. Pangiklop kita. Sige. Oh. Ada naman ta bagay iklopon hini. Ngay-an baga siring. Baga nakakaon-kaon na kami hin mapaso, mapaso nga tinapay. Tinapay. Maupay nga gab-i, kuya, kon panmutangan hin hump it pedestrian lane, school zone, ngan mga kurbada. Suggestion ini ni Henry Permejo. Actually, highway to dida, attorney. Highway, diri pwede magbutang hin hump. In bubutangan lugod ito hin mga, ano to, attorney, nga klase hin bagis dito, pedestrian lane, nga nakaradol ito hin sarakyan. Oo, kumbaga, oo, approaching ka, labi na hin mga matawo nga lugar, eskwelahan, merkado. Ngan kinahanglan may sufficient nga kuan inin mga signboards, Kuya Rin. Oh, visible, visible nga mga signboard. Nga nakita ka dida may abo kayo, diri, diri. Ito, kaibaan, Kuya Rin. Kaibaan, oh. Di ba, may-ada dida inin gutiay nga kalsada? Paggawas mo, highway. Highway. Tapos maliko tikadto ha, ano ini, ha Bypass. Bypass. Oo. Oo. Ito dida, nga, kura sa pusaka nito mga, itong taga DPW, DPWH Santo Domingo. Kay ano, kay ano? Gin-abrihan didi, ha pagsulod tikadto ti pagawas. Okay. Pag-abot kadto, ginsadhan. Kay ano? Kay diri kuno pwede, kay ginaayad kuno. Sabi ko, "Hingka mga kubabastos niyo." Di ba? Butangi didto ha gawas, diri kamo pwede makagawas didto, kay ginaayad. Diri kay pasusulod anay ngadto, nga naatot karatula didto, nga diri pwede sumulod. Ano man kay inatrason kami ni. Ta kay may-ada didi ha luyo liwat nagkasunod. Oo. Adi human. Di ba? Oh, Lord, siring ko, bag-o la ito nga, di, gutiay la iton duro, Kuya Rindo, nga baga, kuan, irintindihon ba? Gamitin niyo naman yung mga utak, mga daw. Basta lang nga, basta ka nakikigkuan pa, nakikigtigi pa an, kuan, ano, tomato. Di, tomato. Nakikipagtigi ka, siring ko. Butangi didto niyo ha luyo, kay para diri na magkasulod ngada, nga mag-iinatras na liwat. Kay may-ada kuno, tikang kuno didi, bisan pa ito, basta butangi nga, diri pwede gumawas didto ha highway. Kay ginaayad. Kada, pero didto ka, bulan ito gininayad ko yan. Di nato na maihay iton kuan, ano, iton infra. Pastilan, attorney. Dinhi ha Pilipinas, ibagad kita. Oh, kay kon mauriha, baga natural ito. Didto Northern Samar, sumiring ngani nga ginaayad, Kuya Rindo. Oo. Gintatago ito. It karon siya ginaayad? Oo. Gintatago ito didto, basta na, kuan. Amo't karog sigon, it ginaayad. Amo't ginaayad, ayda daw ini. Lugar taguan daw ini. Taguan daw ini. Aw, amo't karog sigon ito. Oo, amo ito didto. Ganon. Kuya! Aw, parte kanina han 4Ps an karog sigon. Aw, man na. Nabasa ta na ini. May-ada namamati aton, Kuya Rindo. Nagregalo aton han kuan, no? An mga radyo, namamati naton ira grupo. Grupo ni Jopet Velasco. Ay, maupay nga gab-i, ma'am. Mga empleyado ngay-an ini hira hin usa nga bus company didto ha kuan, didto ha Manila. Di la nabiyahe nganhi aton, pero nabiyahe ha bug-os nga Luzon. Aba. Oo. Maupay nga gab-i ha iyo. Sana nakaintindi kamo ta minyanakan didi. Intindihin niyo na lang kami. Oo, kung pwede, intindihin niyo lang kung ba't ganito kami. Kasi ganito kami talaga. Ay, Jopet, ha? Oo, alam ko nakikinig ka ngayon, nandiyan ka sa sasakyan mo. Good evening po, ma'am. Agi daw, attorney. Oo. Hi Senador Gatchalian. Okay. Hi na pa Win Gatchalian. Si Win. Oo, nagsisiniring hiya. Maaram kuno kamo. It at gobyerno, mahina hin duro umaksyon, parte it problema, hini nga pagtaga mental health issue ha Pilipinas. Asa ka pa. Bali, ito, attorney. Bis ako, baga na nga, nalalangta na kapini kay ha aton programa, waray simana nga diri kita, attorney, nakakanotisya, nababaro nga may-ada nagpapakamatay dinhi ha aton dapit dito, ha. Kita ka kanina na aga, attorney. Usa, may-ada, attorney, kakulop ini nga nahitabo. Usa nga estudyante, 15 anyos an edad, taga Leyte, Leyte, Okay. nagbigti. Nagbitay. Anong kasi? Sumurop hiya ngadto han kasiutan, ginbusaan la, attorney, han magurang, diri, han magurang nga babaye. Oo. Ini nga nagpakamatay, 15 anyos, lalaki ini, uli tawhay. Sugad-sugad kasensitibo. Diri na napabusa it mga kabataan niya. Balitaw, no? So, nagpakamatay, pastilan, Ginoo. Kasangkol pa, attorney, nagbabaktas kami han akon retriever dida ha Magsaysay Boulevard, mga alas 9 hin aga. An imo buddy, imo buddy. Anak buddy, oo. Oo. Nakaagi ako, attorney, dida ha may DSWD, di ba, Regional Office, ada Magsaysay Boulevard, tabok hiton Red Cross. May ko nakit-an nga akon sangkay nga taga Santa Fe. Imparahan ko. Siya ko, "Kumusta na?" "Uy, kuya, gaano ka nakon?" Ay, nakon, bangin baga buruligan. Oo, oo. Siya nga, "Adi gad la kuno kami tabok ha DSWD." Oo. Nga nag-ano, ano problema? Kay nakuha la kuno kami bulig, Kay an iya kuan, attorney, an iya nababayaw niya, nagkaada hin depression. Halipot nga istorya, nagkaproblema gud hiya mental, no, nga, hiya, mental health. Oh, niya mental health. Siring ko, baga naduruhan ka na. Ano ginaabat? Amo yun. Amo nagpakiana ka pa iya. Ano inaabat? Nakuan la kuno namon, baga naabatan la kuno namon nga baga nag-iinugtukon, katapos naginakan han iba, katapos makaon-kaonan kuno duro, nagkikinaon nga nak-anay. Ano an gintikangan hito? An iya asawa, hito yana nga nag-depress. An iya asawa nasakit. Nasakit, oo. Tapos? Tapos, namatay. Namatay, okay. So, waray na niya matanggap, attorney, di hiya naka-move on. So, kay nasugad hiya. So, amo na ito nga, waray na gud, naabat hira, malain na gud an iya panhunahuna, amo ito ginatindiran nira. Ini man, pamati, pakasabot ko pala, attorney, nga sugad nga ini iton kabutang nga, kay ano it iba, diri na la napadoktor. Oo. Kay mahal nga. Iton ko, diri na kamahal. Iton stigma. Balit, it iba na, inkakaawod ka, Ano? Diri ka na ko tuyaw, oh, di ba? Oo. Masing, ay, diri. Ano na, kuan, nga tuyaw ako? Oh, kamot tuyaw, kuan, amo sugad ito. An iba, attorney, pamilya, ginkakaawod nira. Oo, oo. Ngayan, usa nakita ko, attorney, maintenance la, medisina nga medisina, kada bulan, menos 5,000. Kulo, kulo. Lagi, bis ako nakasuko. Ano ito nga medisina? Sugad ngayan nga nagkamamahal. Ano ito nga medisina? Ambot ito. So, sir, ano man? Waray kita ito dinhi Pilipinas. Sigurado, imported ito. Bangin na ito ni, ako, man, nakasiring ba ko, amo ngayan nga iton iba, kay maintenance lagi. Nga nagbabalik-balik, kay diri hira nakaka-take ha medisina. Kay imagine ka, na 5,000 iton medisina kada bulan, siyempre nakaon pa. Oo. Di ba? It pamilya, kun ano pa't mga kinahanglanon. Tapos baga waray pa kinakaon. Naduroy la. Duroy. Oo, so sir, kumusta man? Baga okay na gad kuno kay binalik na ngani kuno pagtrabaho. Lugaring, amo ito, kailangan kuno i-maintain it iya medisina. Amo nagpapakasahid intawon nira, attorney, pangaro hiton bulig. So, sugad ini, ho, salit para hiton aton mga namamati nga nagkikita dida. Kinahanglan seryosohon gud man ini hit gobyerno, siring pa kan Senador Gatchalian, i-address ini nga problema hiton pagtaga mental health issue kay damo-damoan na it nagkakaproblema ha panhunahuna, nagkakaada hin depression, et cetera nga nagkakalilipong nin tawo niton ulo. Kun mga kabataan, Kuya Rindo, tama adto one time, nahinabihan naton an sinisiring nga peer, ano nyo, peer counseling ba? Di ba naistoryahan ta? I-promote ito naton. Lagi, ano, effective ito. Mga kuan, mga magka-conduct hira hin seminar ha mga eskwelahan, di ba? Oo. Oo, about peer counseling. Kay mas maupay, Kuya Rindo, iton ini nga mga kabataan naton, kay mas nasumat hira it ira problema ngadto it ira kasangkayan, kontra ngadto it ira mga kag-anak, o mga kabugtoan. Tinuod, oo. Kumbaga, ha kagaan, mas magaan nira pag-istorya ngan it ira kaedad. Baga kuan la, o, inin, bagan kuan la, inin natural la, nag-istorya, di ba? Kay it iba, attorney, urog gud, urog, diri naistorya nga dit kag-anak. Waray, sus, ha, labi na kun an tatay o nanay maisog. Oo, maisog, kay bubus-an la hira. Daw, bubus-an la. Oo, labi na kun parte hin uyab it problema, parte eskwelahan, nga di na hiya nakakaakos, it iya mga subject, nga kaproblema niya, bubus-an iton kag-anak. Imbis nga bubuligan. Sika nga alagad it pasahe, areglado ka, balon, areglado ka, kay masusugad ka. Tana, duduro it bata. Pero kun naistorya nga dit igkasiliwat batan-on, igkaedad niya, pareho hira classmate kaya, labi na kun ini nga grupo, ig-train, igmanso hiton mga authorities, kun paano hiton pagsagdon. Maupay nga pagsasagdon hiton mga igkasi kabataan. Damo, peer counseling. Yeah. Oo. Damo it mababaraw kun ano iton diri maupay nga nahunahunaan nira. Yes, oo. Ay, kanina, pag news kanina ni, ano ini, ni Jimmy, nakasiring ako nga, "Gidaw, adi na liwat ini nga kasugaran. Estudyante na naman, nagbitay." So, diri naalarma it aton mga awtoridad ini nga nagkakasukot-sukot na ini. Didi ha Qatar, basta may-ada pag-aydon nga karsada, kaagahon iton ira pagtrabaho. San-o maglamrag it aga, tapos. Human na iton karsada, tapos damo na iton mga ginbubutang nga visible traffic signs siring kan Atoy Kimado. Pastilan, Ginoo, kay ini diri na gad ini hira mga siridngon. Ano, di ba, Atoy, attorney, di nan mga siridngon. Baga, nagkikinuan gad ako, nangangandoy gad ako, nangangandoy, ha? Tama ito. Oh, sakto ito, sakto. Nangangandoy gad ako, Kuya Rindo, iton magkaada kita hin kalsada nga baga inin, waray, iton, bug-os nga tuig, duha ka tuig, tulo ka tuig, waray pag-aidon ba? Mga hapsay ito nimo padalangan, di ba? Oo, nga inin, waray ka kikita dida nga, oops, adi na liwat, may-ada la didi ginaayan, di ba? Waray pakita dinhi, Kuya Rindo, paka-eksperyensya dinhi ha aton lugar, ha? Eastern Visayas, nga kada tuig, waray gud aidon nga kalsada. Yana, kita ka. An aton ginrereklamo, attorney, nga stretch tikang ha may Apitong. Apitong, Tacloban, may traffic light sa Apitong. Diretso ngadto ha may rotonda, ha Naga-Naga. Oo. Yana, gintikang na pagkabkaba. Ginkuan na liwat, ginbundol na liwat. Ginpaklin na liwat, attorney, an, ano ini, nagbakbak nga espalto. Oo. Di ba, siniring naton nga ta karsada ba taludtod it buhaya, nga gatod-gatod. Yana, ginbakbak. Oo. Siring ko iton, liliwanan na liwat, mababakbak na liwat. Kay depende it katrabaho gihapon ito, attorney. Kuya Rindo, basta it ginhunahuna, iton pannguan daw, iton kon pira an kikitaon, pastilan. Amo la. San-o daw la ito matatapos? Di ba? Kon pira iton, ito, aba, nagbi-bidding ngani, nakakuha ka na bidding, Kuya Rindo. San-o ito mas ngadto dito it kuan, baga kunyari, open iton bid mo, istorya ito dayon. Ay, kayo. Imo na ito, ini ko naringasan da. Tagi it imo mga kuan, 2%. Oh, everybody happy, ha? Oh, imo ito. Sunod, imo naman, oh. Kay natatabo ito, attorney, baga kon taloy, bidding. Oo. Adi it mga ngaran, mga kontraktor. Ano ito? An nakalatag nito lamisa. Oo. Tapos, adi it project, baga, inin katugbang ini, it project, no? Oo. Sir, mga kuan ako, ay na kamong kiwa, adi na ako kang kuan na ini. Okay na ito. Oh, okay na ini. So, waray talaga natatabo nga bidding. Hay, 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 hay. Salit, ano it nga lauman, it klase it mga panarabaho, nakita kita ngan, an sinisiring ni Ato didi nga, it pagtrabaho, attorney, kaagahon, ini, simple gad la ini. Bisan dinha nga nasod, Kuya, bangin dinhi la ato hikita la, kay ano, it ginhihunahuna siguro it mga kontraktor, ngan iton gobyerno mismo, nga kon magtrabaho hiton gab-i or kaagahon, nadoble it ira gastos. So, nag-iimit Waray kikitaon. Waray. Waray masisigad an bursa. Kay masirom. Masirom. Oo, di ba? Kay bisan ngani, ha, ay nila kita nga panarabaho, nga dinhi la kita, attorney, collection it basura. Collection! Oh, ha? Ano ka, upay duro nga word. Ay, attorney, basta collection, damo ta giinggat it mata ito. Ay, collection. Dida Tacloban, attorney, ambot san-o gihap ini hira baga matutultol it garbage collection. Ha, iba nga, ay na la kita pagginawas it nasod, ngadto la kita it iba nga syudad ha Pilipinas. Davao. Pakadto Ormoc, Kuya Rindo. Oh, ha Ormoc. Ormoc. Ha Butuan. Or iba pa nga mga syudad, nga diri ngani it iba mga highly urbanized, mga ordinaryo la nga mga syudad, it ira garbage collection, natikang hit gab-i. Nga dahiton kaagahon, paglamrag, malimpyo, di ka nagkakasuro-suro katin mga garbage truck. Ha Tacloban, attorney. Nagsilhig na. Jesus, pastilan ha Tacloban, matrapik-trapikan, igkakaburubaigan ka hiton nga mga garbage truck, nga may pa gud mga binaba, may-ada pa adi tagiliran nga mga sako, nagpapananangkot it sarakyan. Ako, attorney, nasangkuan na ako. Salit it ligid tak sarakyan nga halabat bagis, kanan garbage truck ito. Iton garbage truck, kay garbage na gihap. Sobra pa. Katapos may-ada pa ito nira baga mga balon-balon it ligid, nga may mga sulo, nagpapapananangko ito. Iti mga ani, nagkukuha, ano pa ito, nagtututuro pa. Morbida nga na kini nga mga trabaho. Kuan pa kita duro, inin, ano tawag ito? Siring pa na Jurassic. Jurassic. Siring pa an termino ni Maring Miri, mga baryotik pa kita. Alay, 2 minutos na la, ma-alas 7 na gab-i. Calabar, mabango at mura pa. Good vibes! Calabar, mabango at mura pa. Good vibes! Calabar, nakaka-good vibes! Calabar, nakaka-good. Cala Detergent Bar, mabango, mura, kaya good vibes! Aksyon! Radyo! Pride Bar Blue. Hindi lang puti, kislap puti. Pag nilabhan sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Sa Pride Bar Blue, pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kislap puti at banayad pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with Power Whitener. Hindi lang puti, kislap puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World class quality. ACS. Aksyon! Radyo! Mag Abot kaya. Champion Supra Power with X-Stain Technology. Max linis, max sulit. Aksyon! Radyo! Ang buhay ay masaya pag ang hugasin ay easy, lalo na sa masebong kaldero at kawali. Kaya mag-Smart Dishwashing Paste, pang-heavy duty hugasin. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. May double tanggaling formula, tanggal galing an sebo at bakterya. Kaya ang Smart number one dishwashing paste. Tanggaling, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified. World-class quality. ACS. Mag-Champion Supra Power na. Mura siya! Tanggal pa, max mantsa. Champion, tipid ka. Bili na! Sa presyong abot kaya. Champion Supra Power with X-Stain Technology. Max linis, max sulit. Para sa damit na ka-bloom sa bango, subukan ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fabcon, bangong kumaka-bloom. Charm Fabcon, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner with Stay Fresh Technology. Damit ay ka-bloom sa bango. Charm Fabcon, bangong kumaka-bloom. Charm Fabcon, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Calabar, mabango at mura pa. Good vibes! Calabar, mabango at mura pa. Good vibes! Calabar, nakaka-good vibes! Calabar, nakaka-good. Cala Detergent Bar. Mabango, mura, kaya good vibes! DYVL, Voice of Leyte, Aksyon Radyo. Bullseye! Alas 7:01, talamdan, Bullseye, DYVL Aksyon Radyo, kausa la gihapon niyo. Attorney Abet Hidalgo. Ini man ni Rindo Lagoloy Pastilan, attorney. May-ada na liwat. Nangimangraw la kita parte hini nga mga disgrasya dalan, may-ada na liwat nahitabo dida ha Barangay Banahaw, han boundary ni attorney hit Guiuan ngan Mercedes, Eastern Samar. Katadungan ini nga klase dida, katadungan nga karsada, tig-agi kini. Yana la alas 5:30 an kulop. Porbida ini nga hitabo. Ano daw nahinabo? Natudol na liwat, Ginoo ko, ini nga, goy, ini nga mga disgrasya dalan. Badi ha, nakikita naton ha karsada, attorney, nahuhuyang tawo. Ambot ano ini baga ngadto pastilan. Natugbangan ini nahitabo dida ha may Salcedo, Coro kanina la, diin may mga estudyante nga natudol, no? Nasabod hin usa nga pickup truck. So, an pagkayana nga alas 5:30, tinugbangan hito dida ha may Barangay Banahaw, ha boundary niton Guiuan ngan Mercedes, Eastern Samar. Kuan ito dida, Kuya Rindo, kay maupay it kasemento ito dida nga kalsada. Correct, oo. Kay kanan kuan ito, inin, ano ito? Millennium Challenge ito, di ba? Ambot kon hin-o it makakopya hit sugad hito nga klaseng kakalsada. Maupay it kakalsada ito dida. Salit baga, it padalagan, baga, padalagan, kay nagpapatakas la liwat. Tuda-tuda liwat. Oo, nagpapatakas la. So, pastilan, hinay gad kita, ano, mga nagmamaneho dida kay para iwas disgrasya. Waray man dinhi aton, kuan, inin, iton pag-control ba iton speed limit ba? Waray dinhi, attorney, basta paturapak it padalagan. Ngan ito nga mga sinishare nimo kani, attorney, nga mga ano, nga mga signage, iton nga mga traffic signs, warning signs, ada la ito, attorney. Pero diri ginsusunod it urog hit nagmamaneho aton. Pananglitan, approaching hin eskwelahan. May-ada na iton nga sinisiring nga naggagatod-gatod nga ada iton karsada para, para huminay. O, para huminay ka, ngan kumbaga nahingangaturog ka, magmata ka. May-ada pa ito. Slow down. Children, ano, children crossing. O, slow down. School zone, baga mga sugad hito. Hain paghinay, ipapaspasan lugod, padadlagan. Slow man, down working. Inin. Di ba, nakita ka, ay, di ba? Amo turog. Oo. Amo turog ito. Slow man, down working. Maupay gab-i iyo, attorney ngan Rindo. Pa-bullseye na gud, pira gud ba it tama nga edad it senior citizen, pwede na makarawat from DSWD. Kay yana may panukala na liwat, mag-edad hin 101, makarawat 1 million, baga puro man la drawing siring kan Trebla Adnalo. Okay, na-news naton ini, Kanina, attorney, han 1 million. 1 million, oo. Na-news natin ini. Sponsor ini ni hi Congressman, hin-o man ito nga congressman? Basta may-ada hini bag-o yana nga ginpasa nira nga balaudnon. Katapos, attorney, pag-abot nimo hiton 80, makarawat ka hin 25 mil. 25. Oo, pag 85, pira? Another 25. 50. Oo, diri, 25. Oh, may 50 na. Oo, ba 50 na it im nakarawat. Pag kada 5 years, makarawat ka puro 25. Pagka 90, amo la gihapon, 25. 75 na. Di ba, an yana nga balaod, pag-abot nimo hiton kuan, attorney, 100,000. 100,000, oo. So, yana it ira binubuhat yana is na la 200,000 kuno. Amo na. So, pag-abot nimo, attorney, it edad nga 101, 1 million. It pakiana, kay ano 101? Kay ano waray mo nga pag-abot it 100 anyos, 1 million? Magpumiktaw ka, ni makausa ko. Ako, attorney. Pumiktaw ka, ni makausa ko, Kuya Rindo. Ginikabutan ko nga 101, kay mamay 1 million. Pero ha Japan, Kuya Rindo, it mga kaudgan didto, mga kalalakin, ano, no, naabot hin tag sobra 100. Ay, oo, oo naman. Di ba? May-ada ngani didto, attorney, village, kumbaga, aton barangay, nga an mga tawo didto, an edad, mga sobra 100. O, sobra 100. May-ada nag-conduct hin study didto kon ano kasugad, an ira nga pagkaon. Oo, an ira pagkaon. Kay didto, di man nira maghilig, Kuya Rindo, ito nga mga kuan, mga ano ini, ito, mga processed foods. Oo, diri, diri. Diri mahilig. Labi na ito nada dida ligid ito mga kalsada. Kalsada, kadagatan. Oo. Okinawa, Kuya Rindo, mao daw porbida didto. Iton mga luto nira, it mga isda, mga kuan, mga natural la nga kaluto. Mamay, no? Oo. Kita dinhi, mahilig kita mga magrasa. Ay, kudos, iton nga aton kuan, mga kuan, mga kuan na, mga ano tawag ini, mga fast foods na. Oo. Kita daw fast food, Kuya Rindo, Tacloban. Di ka makita diri puno. Balita, no? Pero di ka makita diri puno. Kita hin baga mga yano nga mga pangaunan nga iton mga ginsiserbi, mga tinola, mga ordinaryo la. Didto ha McDuko-duko. Nakakaon ka na McDuko-duko, Kuya Rindo. Masukot. Salamat ha iyo, nawawara tak karahol. Nausa na la din nakita ha ak sige ak tawa, sige trabaho. Huna la nira, naayon ak nagsige trabaho, siring kan Lucille Pilia. Kauna daw ko man tiya kausa trabaho, nga naayon la hit pagtinrabaho. Kay nagtitinawa hiya. Ngayon pala, kay nakasubaybay ha aton ha programa. Musta, mga idol? Baka nasa loob din ng Bulangan ang opisyal na yan. Oh. An kanina ini didto ha, oo, Santa Fe, ano? Oo. O, yana, ya, og sakit aton nga limot. Ano aton dinhi pakiana naman? Sige daw. O, para makakuha, makadaog ka hin radyo. Oo. Courtesy nira Ma'am Jopet ngan hiton ira grupo. Ira grupo. Oo. Di ba, kanina nga aga Balitang Bayan, nakabati kamo notisya. Parte ini han aksyon nga binuhat hiton DepEd hiton Ormoc, Ormoc City. An ira didto, attorney, ha Ormoc, di ba, yana, kay didto ha Jaro, may-ada kabataan dira ha ospital. Oo, oo. Tulo nga kabataan nadismayo, agin sobra nga paso. Iton Ormoc City, it ira binuhat didto, attorney, may-ada na nira nagin-plastar nga suklanan, heat index. Oh, heat index. Oh, pag-abot iton 42, ma-suspend nira it klase. Okay. Karog sidngon, an ira didto mga pinuno, mga punuan didto ha Ormoc, naghunahuna na, attorney, nga iya, panahon na gumios. Thinking in advance. Yun. It iba nga mga LGU, labi na it iba nga mga syudad, baga waray pa kita mabati. Dinhi ha Tacloban, waray pa kita bati kon ano iton ira, ano it ira mga paagi, nga ini nga problema yana hiton pagpinason duro it panahon, it kabataan diri maura-urahan. At least ha Ormoc naghimo nira. Thinking before it. So, pag-abot it 42, Oh. Suspended iton klase. Suspended na. Now, news ini kanina nga aga. Ano daw, kun i-suspend iton aada 42, no, tapos naghingot-uto, mangungulit mga kabataan. Madepende na ini, attorney. Kay amo ngani ako kanina, baga nag-comment akong gutiay la. Oh. Siring ko, dapat diri ni hulaton nga dida mismo iton adlaw nga magmarka an 42. May-ada man ni forecast. May forecast. May forecast man, pananglitan yana. May-ada na iton forecast nga buwas it heat index hini nga lugar. Maabot hin kuan, 42. Oo. So, karog sidngon, yana pala, maanunsyo na nga buwas suspended it klase. Diri kay simpan nimo hulaton nga adto ha classroom, amo it pag-declare. Kuya Rindo, ipa-aircon nga tanan nga mga classroom. Actually, attorney, ginhatag ito nga suhestyon ha DepEd. Ito? Siring nira spokesperson, it problema la kuno, it gasto. Budget. Budget. Oo. Kay pananglitan kuno mapalit liwat. It eskwelahan mismo, eskwelahan, magkakaproblema budget, kay makakaon hin kuryente, makalilisan. Increase hin MOOE nira. Yan. Di ba? Total, attorney, danay iton MOOE, it nakagpahimulos, it mga mayores la. Ay, sus, kay naman law, amo na ngani balita ton. Samantala iton aton mga ordinary nga teacher, teacher 1, teacher 2, intalon, amo it baga kinukurian. Oo. Kay bisan ngani pamalit hin usahay iton mga gamit ha ira classroom, ira pa sweldo it ginpapamalit. Tinuod, tinuod, attorney. Amo ito kamasaklap it kabutangan it aton it mga Ihatag lugod ito nga MOOE ngada iton kada classroom, tibway. Oo. Oo. Salit, amo ito yana binubuhat iton mga punuan. By the way, ha, hin-o an nag-news? Amo it aton pakiana. Hin-o an nag-news kanina nga aga hiton notisya nga it aksyon hiton Ormoc, pag-abot hiton 42 ha heat index, suspended na iton klase. Pakiani naton, hin-o nga reporter han DYVL an nag-news hito? Ngain man hira ma-text, Kuya Rindo? Ayon, sige. Hulatan niyo dat Biyernes kun hain kamo ma-text, ha? Ngan pag-text niyo hito nga number, kompleto it iyo baton. An kanan pakiana naton dida han Lunes. Oo. An pakiana naton yana Miyerkules, ngan it pakiana Biyernes. Pag-text niyo, ibubutang niyo it iyo answer. Oo. Okay? Ngaran han reporter. Katapos, ibubutang niyo it iyo full name, ha? Full name. Diri kami makarawat didi, attorney, hin agnay la. Waray full name. Oo. Oo, full name, tapos kompleto nga address. Ngan hin cellphone number. Yan, kay purpose namon ito, pagpadara it radyo, isakto it am paparad-an. Oo, oo. Okay? Oras, alas 7:11, pahinumdumanay. DTX 500. Ako si Makoy, taga San Carlos, ga-yellow akong lawas tungod sa problema nako sa akong atay. Pagkadungog nako sa radyo, ang DTX 500, ako dayon gibanatan og inom, duha sa buntag, duha sa gabii. 2 weeks pa lang, may alibyo na. Pag 1 month kape, naayo na ako. DTX 500. Mapalit sa mga botika. DTX 500. Ako si Danny, na-diagnose nga naay fatty liver. Nadunggan ko nga nindot ang DTX 500 sa atay ug gisuwayan ko sa pagtumar. Duha ka kapsula matag adlaw. Sa sulod sa usa ka bulan, balik sa normal ko ang atay. Epektibo ang DTX 500. DTX 500. Mapalit sa mga botika. DYVL Aksyon Radyo. Newscast. Newscast. This portion is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Inuli ha Pilipinas iton Miss Universe R'Bonney Gabriel nga ninabot ini ha Manila kanina la. An Filipino-American beauty queen kinarawat han mapaso nga pagkarawat ha airport ngan excited hiya magtambong hiton kanan yana tuig Miss Universe Philippine Pageant. An Coronation Night bubuhaton Mayo 13 ha Mall of Asia Arena didto ha Pasay City. Magkikita ako, matambong ako, sumala han pahayag hini nga Pinay beauty. Hi Gabriel, in nagin vocal, mahitungod liwat hiton iya pahigugma ha Pilipinas. Natawo ini Gabriel, an tatay ni Filipino, an iya nanay Amerikana. Ngan hi ansyahan nga Filipino-American nga makadaog han Miss Texas, Miss USA, ngan pagin Miss Universe. Oras alas 7:12. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Oras hatag ha iyo han Dermatology and Skin Health Clinic. Individualized, specialized medical treatment of pimples, dark spots, and other skin problems. Located at Door 3, YPL Building, Avenida Veteranos, in front of Liceo del Verbo Divino, Tacloban City, ngan iton clinic hours natikang alas 9 hiton aga kutob alas 6 han gab-i, Lunes ngadto ha Sabado. Star Wax, Star Wax, Wax. Star Wax, Star Wax, Wax. Always remember, sa paglinis, pakintabin ang sahig, misis. Star Wax, Star Wax, Wax. Kintab na to the max. Star Wax, an number one floor wax. May waterproof formula. Buhusan man hin tubig, balik ingat la gihapon an salog. Star Wax, Star Wax, Wax. Kintab na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, ikaw ba'y sigurado? Ikaw ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Labanan pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya'y protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap. Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine bilib sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mantsa, chocolate, putik, libag? Kaya yan ng Pride Washing Machine Detergent. May triple stain away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumi't mantsa. Easing-easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is Pride. All you need is Pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Ginkastorya han Joy an mga nagamit hin Brand X Paste. Kay ano paste? Kahuna ko, makakadamo ako. Ngayan, kay isa prank. Kay han git-ayat kamo nam, usa ka turo han Joy, doble an kadamo kaysa paste? Nakakaruwaduha. Urusahon. Han iyo na paggamit han usa ka turo han Joy? Bisan nakakapira na ako hin plato, mabura la higap hiya. Turo diretso na nagtatanggal hin sebo. An usa ka turo, damo na gud it mahuhugasan. Paste ka pa ba forever? Ada ngay-an kan Joy an forever. Ha Joy? Doble kadamo. Wow! Doble approve! Doble kadamo kay nakabase ha third-party test nga gumamit hin sakto na kantidad hin Brand X Paste versus Joy Liquid. Usa ka turo han Joy, doble an kadamo kesa paste. DYVL, Voice of Leyte, Aksyon Radyo. Bullseye! Alas 7:15, taramdan, Bullseye, kausa la gihapon niyo. Attorney Abit Hidalgo. Ini man ni Rindo Lagonoy. Uy, Kuya Rindo. Ano? Yes, attorney. Inin, magko-condolence la ako kan Kuya Marlo. Ayo. Iya tatay, hi Mister Sosimo Moreto, no? Last lamay yana. Last lamay, last lamay yana. Oo. Buwas an lubong, kumbaga. Oo, namon pakiramay, ha, pamilya Moreto. Condolence, condolence sa iyo. Okay. Kuya Rindo, Attorney Abit, sugad it ak nanay, naedad na hin 90. Oo. Pira man it makarawat didi niya ha Jaro. Siring kan 124. Ada, by the way, ha, balaodnon pa la ini. Waray pa ito kapasa. Waray pa ini, di pa ini balaod. Inoristoryahan pa la ini didto ha Kamara de Representante. Salit, it iyo nanay, mangnuy hin mangnuy, mangnuy, oo. Abot hin 101. Oo. Oo, 10 na la katuig kay kuan, di ba? Oo. 10 katuig, okay iton. Oo. Kami di, attorney, amo nito naabton nga edad, kita niyo. Ba daw? Oo, maabot pa kami hin 102. Ano pa't paglipay it senior citizen kon naugod-ugod na? It ak nanay, 89 anyos na, waray pa gud it nakarawat. May-ada man pensyon, pirahay man la intawon it 2K plus, kulang pa panmedisina, siring kan trip, anay daw, bangin pipilion na naman kuno it makakarawat it 1 million. Ay, kay maaram ka man, attorney, batasan ha Pilipinas. Bangin sumiring nga, ops, diri ka pwede, kuan, kay may-ada ka nini, o, kay ito, imo anak, kontra partido. Diri ito maayo. Kunta ngatanan, ay, oo, pag-abot 101. Pag-abot hin 101, makadto dayon ha imo iton taga-DSWD. Oo, baga magpili-pili nga. Tatagan ka hin kuan, plaki. Oo. Oo. Tapos tagan ka nito nga cash. Tapos adi iton cash nga 1 million pesos. O, yun, oo. O, check ito. Yan. Mas ito. Ayaw la anay pagpabalyo yan. Inin, main bumuto. Waray pa ito pondo. Pipicturan, lolo, lola, picturan na kita. Picture, picture. Nga nakarawat ka tseke. Oo. Ano man ini, Budoy? May-ada ninin kwarta didto. Ayaw la anay, ayaw la anay, lo. San-o man, Budoy, mga sunod nga bulan. Budoy, ambot kon buhi pagsunod nga bulan. Masugad ngani ito, may kupipitlokon nga. May pitlok an pagpaninigbaso dito, kaya nga mga, okay, Ginoo, good evening, iyo nga duha. Madali gad la solusyon ito. Sige daw. Igbalik an dati nga pag-dry season, bakasyon na. Di man ini na, ano, diri man ini napaid nga DepEd. Palibhasa ada la hira pirmi hit aircon. Mga taga-DepEd, mga estudyante dahilan kay ano kamo may mga sweldo. Siring kan Jinky mo, tama liwat. Oo, good evening, mga sir. Greet ko la, mahal ko. Uy, oh, mahal kuno ni Apple Navarro in Surigao City. Ingat ka, mahal. Eh, naman ito. From Lover Boy in Palo. Thanks, mga sir. Oh, lugod an Lover Boy, ah. Maaram kamot nga mga mahal. Naduloy, pagmahal it paplito nit nga mga pamahal-mahal. Wata. Kuya Rindo, Attorney Abit, good evening. Para iwas disgrasya, pag magmaneho ka, gamit ka Waze, kay nagyayakan an Waze, sasabihin, banda sa unahan, traffic, umiwas ka. Banda sa unahan, may nag-aayos ng kalsada, umiwas ka. Tapos banda sa proper, ada ka na syudad, oo, may-ada ka it Waze. Umiwas ka sa kanto, may pulis na nanakop. Ikaw, tapos, 619. Puro ka tim tinuyaw. Kabangga nimo, bumangga ka na. Bumangga ka na. Okay. Oo. Mga kuya, shout out na kan Mary Grace Mohana, ngan kan Chad Daso, siring kan 752. Oy, Chad Daso, ha, kumusta ka? Di. Good eve, mga kuya. Kanina nimo ginabasa, Attorney, para ngadto Surigao. Oo. Maupay nga gab-i ha iyo, mga sangkay sa kahanginan sa radyo, Kuya Rindo, Attorney Abet, mga kuya, kunta an LGU, bug-os na Pilipinas, sira na an magde-declare kon an ira lugar, grabeng kapaso, nga diri na kaya na sang kabataan sumulod sa eskwelahan para diri sira mahimatay o magkasakit. Diri la kabataan, pati mga senior citizens, ba, diri na pagawson sa mga sulod pamilya sa ira mga panimalay, iwas heat stroke. Amo la, siring kan 619, tuod liwat. Tuod ito, no? Mga senior na kamong gawas-gawas. Iti balik nga mga senior, kay mga sarawayon liwat. Insasaway ngani it mga anak, nag-iisog pa. Di bali kuno lagas, basta diri padlas. O, Gadlo. O. Pero kay sarawayon ka, Lo. O. Siring ngani, Lo, ay pag ginawas-gawas, ay pag ginawas-gawas, didi la ha balay. O. Pastilan, puno di ka gud napait. Natabok la ka karsada. Diri lagi pwede, Lo, kay mapaso. Matabok ako kay aadto hi Mimang. Ana ako nini anay uyab an hadto, ana kanay Consuelo. Anay daw, itatabok ko la. Papalita gad ako niyon ice cream. Kay mapaso-paso yana, pastilan kamo, mga apo. Ay, mga kuya, shout out ngadto ha Igot, Villareal, Samar, kan punong barangay Claudio. Kumusta ka na, pare? Shout out dinhi tikang kan Macario Cornejo. Yun. Good eve ha iyo nga duha. Adi naman ako nasusubaybay ha iyo programa, tikang ha DYVL Action Radio. Paki, ano to? Pakadi kamo. Makaon na kita. An akon sura, utan, kaudlot hin karabasa. Gidaw, karabasa. Gin-atukan, yun, subakan hit bulad. Sakto ito, attorney. Ngan shout out kan Nancy nga taga Jaro. Marasa ito, attorney. Maiha iya nan duro, makakaon hin karabasa. Maiha na kin duro, makakaon hito nga utan. Udlot an karabasa. Ako, nakaon la ako ito didto ha kuan, didto ha Ilocos. Iya ko, attorney, makaon ako hito, ulitaw pa ko. Oh. An hito nga. Tapos, udlot, attorney, hiton balanghoy. Oh, ito, ito. Oh, mga the best ko dito. Nakakaon ako ito, ito, maiha na, bata pa ako. Waray hito yana hin kukuanan nga, baga mag-utan man la sugad ito, di ba? Lagi, waray na ito dinhi. Oo. Maupay gab-i, Kuya Rindo, Attorney Abet. Ada ko namamati ha iyo programa, marisugod kamo nga duha, puro may hangin. Ikaw, Leslie. Mga Leslie, pabaygan la kami, pastilan. Pahangin-hangin na gad kami, baga panalagsa. Ay, wala, baga ko, ano. Maupay gab-i, Kuya Rindo, Attorney Abet. Always jud kami didi namamati ha iyo program. Ano na po't update hit away? Nino? Hit, anay ha. Sorry ha, di nga natawag. Away nino? Oh, diri pa ako makakabaton didi ha. Napaparong, napapara iton text. Oh, waray la ka nagtawag ha. Text lang po. Oo. Dapat diri na la anay i-require og uniform mga estudyante kay mapapaso. Tama liwat. May liwat point. Ini nga mga uniforme kay iba nga disenyo, mapaso liwat. Di ngani, papapagdad-an niyo permi ito niyo mga kabataan. Hin bisan bimpo la, Kuya Rindo. Pagka, kay po, iton kaudgan ton bungkog, bungkog, bungkog. Babalhas, baga mga kuan, di ba? Oo. Ngan, siyempre, may daman to dito, may kasi niya estudyante, mapapunas na la haloy. Aroy, kabataan naton ni hain iton punas-punas kay mumla iton. Ano na po an update it away hit Russia ngan Ukraine? Aw, sige la gihap. Siring attorney han kuan, han United Nations, an aton news kanina nga aga, it patay nga civilian, ha, civilian la nga daan didto. Pareho nga kuan, ha, pareho nga kuan. Di, ha Ukraine la, ha Ukraine la, oh, ha Ukraine mismo. Duro na an kadamo, 200,000 iton nagkamatay nga mga civilian. Salit, hi Zelensky bumisita ngadto ha ICC. Oo. International Criminal Court, Kuya Rindo. Di ba? Baga balita ko ngani, gin-updan mo kuno. Waray ak attorney gumagad. Kay, ano ito, magin kumbida ta ko ni kuan, ni Putin. Kay di ba nira Victory Day? Oo. Oo. Baga nagduduha nga nagpara waray uba, diri ak mabunyog nga di kan ka Volodymyr. Diri ta ak makadto kan Vladimir. Di na la ka Pilipinas mag-iinukoy. Bangin pa ko didto mapunting lugod. Attorney, ngay-an. Oh. Yana it ha China hangit-hangitan. Kay? Kay an Japan, nagbutang ini nga Patriot, missile. Anti, ano iton, missile. Oo, oo. Didto na sa nga island, harani didto ha Taiwan. Aw, an may-ada ito didto, ginkukuan, lalantog iyan, gihap ito nira. Correct. Amo, siring hiton China, anay daw Japan. Ano it im baga buot ipasabot? Nahinginlabot ka it am away didi nga nagbutang ka hini nga iyo Patriot didi nga harani ha amon. Nasiring liwat attorney an Japan, diri. Ini nga amon Patriot ginbutang didi, bantay nami ini hiton North Korea. Amo nagbutang kami didi. Kay ginlilinabugan kami ito nira kuan, pipinaluparan kami ito nira. Sige, paluparan ini turo testing kuno it missile, main la kuno sumimang, pupuntingon nam. Anong siring ni kuan, ni imo kumparing Bidin, Kuya Rindo? Ada kay nasiring man daw hiya nga pabay-i la, pabay-i la iton Japan, kay it ira ito, proteksyon la ito. Oh, nasiring China, oo gad. Pero kadamo kuno lugar, gin-apiki kuno nga diha amon. Ano baga buot iton ipasabot? Ano? Ba kay naglilibot-libot ito, Kuya Rindo. Amo ngani, pakasagap hiton. Ops, China ka naman. Oo. Ops, North Korea ka naman. Oo. Siring ni Bidin, basta ikaw kuno, North Korea, magpalupad ka la hiton imo nuclear missile. Oo. Tapos ka na. Oo. Nasiring it an bugto, attorney, han presidente han North Korea, an babayi. Kim Jong-un. Oo, an babayi nga bugto. Sus, kuno yawyaw man kuno nimo nga Amerika. Tud ako nito kun ano. Ba, di la baga naguraringasa. Salit nasiring liwat yana hi Trump. Hi Trump, hi Trump. Kay kun ako kuno iton kuan, ako iton presidente Amerika. Usa la ka adlaw, tapos it gera Ukraine. Ginlimbungan la ako niyo. Ginlimbungan ko niyo, Kuya Rindo. Amo ba? So, nasiring ikaw, Trump, ha? Kay makandidato ini ka presidente otro. Yana, oh, maotro. Pili ako kuno niyo presidente Amerika. Usa la ka adlaw, tapos iton agwa ha Ukraine. May largo sumiring. Ba, baga madigong-digong ka man. Kay ano kuno? An presidente kuno han Pilipinas, si Digong Duterte hadto, han pagkandidato kuno niya, unom la ka bulan, tapos it illegal drugs sa Pilipinas. Amamay, tulo ka bulan la. Ay maluoy, natapos an turno. Waray katapos. Waray katapos. So, siring la yana ni Trump, tagi la kuno nga usa ka adlaw, tapos it gera Ukraine. Yana problema ni Trump, attorney, ug sa mga kandidato, napamatud-an hiya han iya kaso kontra hin usa nga periodista nga babayi, nga iya didto allegedly gin-rape. Pero an rape, attorney, waray mapamatud-i. An napamatud-an han jury, an iya sexual abuse nga kaso, ngan an iya defamation. Ginaano iton sexual abuse man to niya? Agi daw, attorney, kay an baga siring, ala, kuan, Monica Lewinsky? Oh, baga sugad ito, an kan kuan naton to, an akon pare, hi President Clinton. Oo, hi President Clinton la tadto. Nagkakasasabod ini, attorney, mga kaso. Labi na parte hiton ha US, Kuya Rindo, ayaw gud baga pagpuro pasipara. Labi kay para kadto ka man. Oo. Ayaw pagpuro pasipara, baga magkukubit-kubit ka, baga makiro-kiro. Okay, attorney, ginkubit pala ako. Oo. Ayaw gud, Kuya Rindo. Ginkubit pala ako. Kay basta kay kakasuhan ka man ta. Oh, ito. Oo, ay, di nak maotro ngadto. Makarin la ka kuan, nasudan. Ay, sus, tat oras. Lapos-laposan na. Kasangkayan, sugad ta naton pagkaurusan naton talamdan. Bullseye yana nga adlaw, iton Miyerkules, adlaw ni Mother Perpetual Health. Kirigta kita Biyernes liwat, pero sa iton Biyernes, buwas. Kaagahon pa la alas 5, Balitang Bayan, urusan na kita, DYVL Action Radio. Yana nga gab-i, karusan naton engineering. Pinaagi la didi kan Rafi Regala, sugad man didi kan Joseph Medina. Siyempre, kausa niyo, Attorney Abid Hidalgo. Ini man hi Rindo Lagonoy, damo salamat, maupay gab-i aton ngatanan. Bullseye! Waray plano pamersonal, kundi obligasyon la turo timbangon an mga isyu para mas maintindihan an karaygan hini. Kutob iton sunod, ha pareho la gihapon nga estasyon ngan oras. Salamat han iyo pamati. DYVL Aksyon Radyo. Newscast. Newscast. This portion is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Hi Major General Arturo Rojas pormal nagtuma ha 36th Commandant o kon ika-36 nga Commandant han Philippine Marine Corps nga naliwan niya kan Lieutenant General Charlton Sean Gaerlan ug sa niya ka-appoint komo bag-o nga pinuno han Philippine Marines. Hi Rojas amo nangunda han Special Operations Command han Armed Forces of the Philippines. Dati gihapon nagserbi hi Rojas komo commander han 2nd Marine Brigade ha Tawi-Tawi ngan deputy commander han Western Mindanao Command ngan waray pag-iha nagin acting commander. Taga Koronadal City ini. hi Roxas ngan miyembro la ini han Philippine Military Academy Bigkis Lahi Class of 1990. Oras alas 7:29. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world